Hey, houbung mite ho jingkah pha. Jing 15 naga chai toh kalhun na tuni kho hi. Hovin vel la. Jinga sa kine di a chu sa, an tui ni ringa tuni a hi. Hovin vel la. Social work. Hovin vel la ka vat thing u hin. Hovin vel jong pum kho la kho le tan ta hi chi vat ding, kivat jou jou le, ahung nung khan toh la kho lou kap ding kati u hin. Hepe angin, hung lamkai aman. Mi an ko a cha chung ka kon pan a hin. Mi khat, mi ni, mi thum, mi li vo kom na lai ve. Tu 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 hin. Hovin vel lang chu pum kho la khul jing ai tai. Chu hi kan vat tiu. Jinga sa kine di a chu an tui na ding. Ti di dan hin tin keu kivaipoh dan hi. Ne, ne hi jing tai keu. Yo. Siloi tha lei la. Biren in kang suhset tho tho re te le. I khosung u hi. Tu le ta nop ta em lou le. In lou. Ipi hung suh di kihen, kihe kit lou ja hi. In i khosunga in lou a hin khonung. Man phat di kiti a kikou mo ta hai, hovin tam lang e che. Khul teng kum e. Nasa lheh na hi. His. Kivet ta vin e. Chai lang le na veket tau te. The Kuki Media ti pa ji ran na chu The Ukun Media channel ni ve ho jouse jingkah pha. Jingkah la ka vat masang u kan kap chu. Pha. Mi sagi amo, mi get amo ka kon doh ve. Om sisi. Ka vat jal pe ngoi ta. Ja chu chilang jong khul that ya. Thing sara ka lhau. Hui, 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 hui. Before and after. Over charge, sas. Over hovin. Tuchung 15 August kimanna dia pam langa pana um hon thamtham donation in bolpeh uvin. Tuni nikho hin, vongsa themkhat kan kichoh uvin. Tuni hin an kong sohkhom thei in ka um uve. Hichu pu langa um a donation in bol ho hichu chunga kipa thu kiphong e. Vongsa, vongsa. Pa Pau. Phaten neo. Kipa ume, kipa nilhah ong le, chusanga nasa cha kipa thu hung kisei re lai. Amin list kikoi hin nilhah le. Nilhah le hung kiphong doh den lai. Nilhah le lengkhom kabol kit den lai. Bongnoi ho jong sepai ho hung kipe kit o. Nom cheh cheh din lai u. Ichan chung iphat ano. Tule, tule nga kisonpi um ta khosung u sapui an laman, laman khing kit tai. Lunghalam ta ngai je, lunghalam ta ngai je, ni chen nop lai u gel ro me. Thu nop lai le, tua hi. Mi kimsel lai um diu hin. Tiang le pu langa um hon jong ni ne thim uvin lang, gal le tui lai hin ipi rai banga khala nei vam tiang na sei mei theu in hiang le tuna hi. Keiho hin cha wo phala khu kalha va nung mai mai kajui u ye. Iti kisei le i sopi i khu kinaipi u nui langa ho vang khun keyboard amang uvin, speaker alen ho mang uvin. Microphone amang uvin, khua khua mo khun lengkhom bol u hin. Hiang le ho langa hi thipchat a kibol tabang be be bou ve. Kipah tah khat chu tuni sepai hon jong bongnoi ho in tu ro pi uvin jana don dingin. Chu kipa thu kahin seina khat ahi kit e. 15 August nilhah a jan lengkhom kabol phat u hi. Tule tua dinga khosunga um sese thunop lai gel doh um e. Thunop lai. Sepai hon gad ibol uva. Keiho hin lengkhom kabol u e. Eiho kho ho hin sound system mang ima kijang pon. Sinam langa ho khun keyboard toh, microphone toh, speaker toh abon in kipu ro uvin eiho vang chu. Hitia hi noptah microphone tum ging ma cha jao louva kibol ahi bouve. Nui langa ho vang chun speaker toh microphone hon kipu ro uvin, abol uvin. Eiho vang chu cha wo phala khu la kalha uva, chinung khu kajui me me uve. Mi jat hin tun hat lengkhom kabol u ahi. Thunop lai gel doh um e, Christmas la kalha u ahi. Augustine te na.